Say as Enogie wey dey play the video now, they happy yesterday. Hey, Otebonene, Otebonene. Then all your mind now, you feel say I want you see come out that yesterday night, come dey shut am. I get message for Sarah, but I no go. I will still be back later. You no understand? Because we still dey on this issue. You no understand? So a lot of people now don dey vex. I don't know when he do video. I no even see the video. If not be Ewi wey go dey post am, dey retalk put. Now I take come across that video. Around after 12. I enter house around 11. Around after 12, now I take come across that video. I say, at which time this thing happen? Now I go cross check before I enter live video. But some people now they happy. They dey happy. Say update dey support am. Update. Enogie wey now not even dey saga Sarah. Now update my own, na be your problem. Because you know say I no be mate. Based on him don get, for him mind though, if he say don get the opportunity, want to saga me. And you cannot raise my finger. This finger, you can't raise it. Say make you use all your hand to raise this finger, you can't raise it. If it comes to saga, if it comes to normal, like natural, I'm a bio. You yourself know. I beat the hell out of you some days ago. That was last week here. You came out to write, "Mugu update, I'm coming back for you November 20 something, abi December 20 something." After 2, 3 hours, you deleted the post. And you refused to come out. But when you see Sarah matter, you say you don't see opportunity to saga latest update. That means you are doing that for your own selfish interest. You are not doing that to support the palace or to help the palace or to sanitize the bad people away from the palace or from Edo land. You are not doing that. Well, what the warning? Me take get money. Why? Because credit full your neck. After marriage, my ya safo. I will go deny ya borrow go wa my pay. Na me get mama pay ya return the gold to mama. Wa my ya pay for the gold. Because of that, you want to use everything to do saga. Because of that, anything wey you want see, when you see, you want use am do saga. Me fit take get money. Now so you use Sharon, oh. Sharon dead body. Person never die. You use am do saga. Say e don die. She still die. You use am do saga. The money wey they still donate for you for marriage, for burial. You say make they come do donation for Sharon. Up till now, they donate 2 point something million. Nobody fit come ask you say where the money. You shocking the money. Join the saga wey you use the girl do. Take do your marriage. You no still reach, they go use gold borrow money for you. Now they try how to pay so that a pa go fit go return the money, make collect the gold, go give Mama Isoken, that's Obohe president. You go wa mami. That's why now they do all those rubbish one they do. Any matter wey come na saga. If you be real pikin wey get, if you want saga me, why you not come on normal day come saga me? Or as you create appointment, say December something or November something. Why did you wait till that day? Make you come saga me, make you fall out. Say yes, updates. Now you I come for today, not till next week. Then more hit ourselves bumper to bumper. More no skin full. Why you not doing like that? To the extent that day before yesterday night, you confess yourself, say e don tey wey dey find opportunity wey you want to saga me. Now, you don see the opportunity. I dey beat you since then. Now you don get the opportunity. Now look, you say, see Ozuo. Now Sarah matter, you want come take dey saga me. Ozuo no man come. Now Sarah issue. Now you want come dey use. If you be man like me, why did you face me? As you create appointment, why you not wait to that appointment? Me myself, I don tie my shoe, tie my belt, dey wait. Money alone, my arrange ya your turn. Ah, wa bijou eh. Ijue no gboma, say ijue no gyon ba. Ijue na you go gyon, no gyon ba, you go na. Na ya mo wa ne. And she's still homeless. You are calling people Ogyomba, calling Yoro Ogyomba, calling Edimofi Ogyomba. Who is your mother? Ijue Ogyomba, Ijue Wekin. Ewe Wekin. Because you are be under Ogyomba. You no go talk say people know say people you when they call Iyore Ogyomba today. So you no go talk say you no know since then. Say Iyore na Ogyomba. But you dey under her dey chop. You never talk say she be Ogyomba until when e cast. Now you know say na Ogyomba she be. You see the kind of life you're living on media. And upon all this, you've been in 8 years on this Edo cyberspace. Your mother is homeless. You have not got something reasonable out of this Facebook. Apart from begging, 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 begging people daily basis, creating a WhatsApp group, adding people's callers that called you to contribute, adding them on WhatsApp group to be asking money. I don start work. I don start work. I dey go work. I done live video yesterday morning. Now say I no get we. Why you never see come out? The mumu fans come write say no get we dey work this morning. E never reach 2 minutes, say no get we come out for live video. Person dey say dey work. You say you don start work, you don start business. A business you were a winner. From business to a winner. You were confused on a live video. That's what he said. When my business, you were my winner. You now go work. After my live video, now you dey here now, dey watch me. I dey see you here. Azuova, I dey see you here. After now, you go run come out again. For your mind yesterday, Saga latest update, you know. All your mind yesterday, bay. Saga, if you're gonna, you are a fool. Ozuokin, Ozuokin. You yourself know say if I won't beat you, not reach me 1 hour. What talonya, what talenegbonya, what talonya, we. Wa meme beli kiaye. You and I go beat you, they send me record. All your record are still here. I have more than 20, 30 something record of you and no get we. If I don't beat you finish for live video, you'll begin to call, call, call for live. If I not pick you, they send me record. Or after my live video, they send me record. I have all your record here. But one of my record not there with you. Yeah, I said, boy, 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 so I send the record. They craze. If you want fight for palace, fight for palace in the rightful way. So that may not be say you will be correct and you can't do the worst. That's what I told you. You begin to do anyhow. Say me na Ogiomba, this na Ogiomba. What about you? Me, I never chop Ogiomba money before. I never stay with Ogiomba before. I never reach Ogiomba house before. Me and Ogiomba never talk before. But you, you are into all. If you are the Murphy quarrel now, anytime from now, you begin call am Ogiomba again. Now, you know they call am Ogiomba now. But anything wey make quarrel come now, you go begin call Eddie Murphy, a social media president, Ogiomba again. That's the kind of human you are. I wish say maybe you and Sarah, they play this matter. You for come blog am. You see the kind life wey they live. You for come blog the matter. Hello. Yeah, hello. Put up for laughter. Okay. Who count woman for a we leg? Not be Ogiomba she count woman for a leg. Okay. You dey hear so? Na he count Mama Nora for a leg. Na not be Ogiomba. Okay. Oh, no, why I want me we go? I want you. Okay. Oh, no, why I want me we go? I want you. Ogiomba be ni. Okay. Wa gbe o. Àwọn yẹn wá. He count woman for a leg finish. A month and 3 days. Na be Mama Nora come outside say he dey piss for house. Yeah. I say he thief egg. When he never put money for him, when he never count the woman for him leg. How would That kind disgrace, the disgrace wey they get before, he never still reach that one. He never reach that one exactly. Now he give her public disgrace. Okay. How Morocco take dey sleep with her. Okay. How Albanese take dey sleep with her. Hey, yeah, another thing on social media. No google eh, you soon who the Navoro wa. Oni Ogiomba. Whether why ya Ogiomba ya who whether ya sige which agbada. You and he don't use that, una don chop for the same plate. Una don go McDonald's, go chop. You don go your house, you don call your house. Then at Oni. Ogiomba. Okay. Okay. Ẹ̀rín àti ẹ̀yìn. Ọmọ àná associate. Ijore Ogiomba no. Only 500 euro no. Una mi eh. Ogiomba. Eti we ya je, we ya se. Oya segun sagbada. Ayen ego Ogiomba no. Ona ya mi yore 500 euro. Orienu ọma ha me we iye ihon Ogiomba ohin ye. Iya we anybody no mi Ogiomba ego Ogiomba we no. La oje imani de omata. Imani de. Ao. Ona mi e, nu gbe o agbon we na ya gbo iwe, Ogiomba we wa hi, we wa, di Ogiomba we, we ya se wusa gbada, wa gbe o. Ọwọ́ yẹn wá. Ni se wi ai. I greet you. You dey hear so? If they say me they call the name people wey be Ogiomba, na you be number one, e no get we. You are the number one. You know the shame. Today now you go come out, Iyore no Ogiomba, Iyore Kia, Iyore no Ogiomba, Ogiomba ogwegbe Ijue. Ogiomba ogwegbe Elizabeth ni Ijue. Ijue na shawo. Gbogbo yeke Ijue na shawo. Ogwegbe Ijue na shawo. Na so your baby mama talk. After I koko you were when you never reach. Ọmọ mi gba mi 3 months. Na we boy I strike you. Ọmọ egba. My baby 3 months. My baby 3 weeks. And you dey call people Ogionba. Ogionba, or man we cat your Ogionba. You call the Pa Eddie Murphy Ogionba. I wish you not call am Ogionba for not dey repeat this word or dey measure a pa name. A pa egwi wa to amose egwi pa. You cannot suppose call your name for this matter. But ogwe me ga hena ya zere. Now, wetin dey make me dey call your name, Epa? Na be this one. E no give we no gbon ayese. He don call you Ogionba most times, many times. But at the end, we don call who your ekowe. Ye ye kegbe. Wo mo who. Oni o man we ti Ogionba. Ogionba no. You tell the world. They post the man naked picture when they drink water say na Ogionba. Then now the man come count woman for your leg. God won't punish you. Now, mona no say ancestors no dey sleep. Yeah, man, I aku. Marriage never even complete how many days. Una begin back by una self. The highest disgrace so far since you and Kpupu Yeke know each other. Una dey fool una self normally. People know that on a daily basis. People know say na una handwork, na una hobby be that. But the one una do after that money, una so na pay bride price. Hey! Agele wa wa or laluwa o. Because I wa ma laluwa o by now. Una suppose go keep una self. Wa ri egbu wa le. Why? Because ani ani ene na gbe. Obo ada no ge we go and market. Hand go meet you. Because now you be number one Ogionba. You no go talk say you no know say Iyore na Ogionba. Before you come dey call am now, you no go fit deny that one now. Now you dey call am now, but before you no call am, you have never called that woman Ogionba. Now you come dey wan show yourself because of say you don burst and she give you 500. Ogionba to give you 500 to rent house for your mother, and your mother is still homeless. Ogionba we be working. Ogionba wa hin wariana ya hin ya we. Ogion palace wa hin wariana afia ya we he. E no get we. You can do can bear. Sarah go face anything wey say that one no concern me. As I first talk, nobody send down. If time reach, nobody see send down, you know. So, but for you, a wee boy, you must still face the consequences. No matter how it be, how it go take time, go and market. Who we are facing, because your own is getting too much on this media. You want to be the first person to broadcast issues. Eruya mo Sharon no ma wula den wo wune. Up till now, nobody fit ask you. Person wey never die, you say e don die. Use am make money, make money. The video go viral, use am collect money. After she don reach by, you do saga, do, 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 do. Go reach your marriage date. Because you are frustrated, no money. Beggy, beggy. Then you come out to talk to people anyhow. On this issue, I no quarrel with you. Say you talk put or you quarrel with Sarah. No, don't get it wrong. Because when we hear women, why? What I'm saying is that if you want to be a corrector, try make your corrector not go be the worst. If you want to do something, you claim that this thing you want to do is from your heart. Don't do it on your own self-interest or benefit. You are doing all those things because of ego no amievo or you wewe. If not, you won't do it. You will not. And if you and Sarah dey play, you not get as Sarah go do that video reach, you will never talk. Now who no know you, now no know you. Person wey no know you, now dey zo follow you. Unless those one wey don spoil with charm. Aoramia olekwao. Now the mumu follow you. But people wey look into your eyes very well. Awe ne gulu gulu ni. No sense the way your eyes shook inside. Like person wey don buy, be like score, person wey don buy before. Ya go, all you gulu gulu, na so your eye be. Who look into your eyes very well, go know say the juju wey dey your body too much. And the worst part, as you dey do the juju reach, you not do am. Your mama no fit do juju for you. Make you jam oyibo wey go give you document. Easily go get passport for Germany. Your mama no fit do am. You no fit, your mama no fit do am. Make oyibo for German wey be say if papa get company or she don already get company, she get everything. Make she your come see say na you she wan spend the rest of her life with. All her money na you get am. Your mama no fit do am. Rather, you dey tell the world say your mama dey do juju for you. Make you take dey pray for your people, your fans, so that they will dey see money. They come dey give you inside. What a shame and disgrace. So you know, your mama no fit do am. May God bless you with oyibo. The one wey fit do for you, make dey collect from black people wey dey suffer, dey go work 4, 5 o'clock in the morning. Come back 4, 5 o'clock. Some get children. Dem leave their children for school or boarding school or for with person. All those dirty single mother and egbe when government guy, the guy, he gave out no why he get kick that get abi my worry your hair no. Have you no one why they be no give we not total? Why? Because oh ya oh ah oh amia oh oh ile kwa oh oh ya we be oh ya wa oh ne. Before you come life, you don't ring your brother sample ring, other sample ring. And no get drop all your rings, all those things wey dey your hand, that your bead. I dey put out to you now. That bead wey dey your hand, that red bead, drop am. That your ring wey dey your hand, drop am. Do video for 1 month. And okay, we if you want do video from now, all the bead on your hand, all the ring on your hand, when they customize come from Nigeria, come for you, drop am. Do video with free body. They say I'm going to. They say so. Nothing. Nothing. They meet up by Ruru. Nothing, nothing. They say so. Nothing. They see my hand. Nothing. Do video like this. Just free yourself for 1 month. Of a Malawi, babe. You know, you will free yourself for 1 month. Okay, 1 month, you no go fit. Do one for 2 weeks, 14 days. You know, you free yourself for 14 days. Just do normal video for 14 days. Just dey do your video, your saga, everything they do am. But not put anything, not attach anything. Of a Malawi, babe, under 14 days. Oh, huh. I look you, I laugh. You say na this one you want to saga me? No, no make sense now. Not be this palace issue. When you go to saga me. If you want saga me, suppose book appointment with me. You book before you go delete am. You go cancel the appointment when you book with me. What a shame and disgrace. And the appointment I save am. Say, okay, me and you get one on one that day. I save am. But you go delete am. But now you see Sarah matter, you say na my matter you want come put inside. Is that not foolishness? Is that not stupidness? That means you are not doing that to help the palace or to help Edo people. You are doing that because of saga. Because na saga they give you money. Hey, Jesus. You don't start work, you do police work, you don't do this. Yaji Winaba. If I true now, I dey check my time as I dey, I move your son. I run go do my things, still come back. Wow, cool. That they play. You don't start police work, you don't start cleaning. Up till now, we not see you. You no get we go start work. You go dey post every day now. Weke same, weke before you put soap for water when you want to clean, you go video am. Before you carry mop, say you go first video the mop for long distance. Say na that mop you want go carry, now you want to do cleaning. We know you now. Even the bucket wey you want use sef, you no mind, you go first shake and go up like this. Say yes, now the bucket be this. We know you, a wee boy. Ede awagbo wa rie fwan. You go sleep, go reach 2, 3 o'clock. Or the day when you want to do video, you quick wake up. That kind 12, 1 or 11, you quick do your video. The day when I want to video, why are we here? What's that? Pupu yeke here now to fool you, where disgrace you, where? Why pupu yeke not gonna beat you anyhow? Now don't do na dirty juju marriage on so na do. Where they not see na children, no brother, no sister, no family member. Now don't do am right. Wawela, wa was one man no water we mo. Agan wa here, wa ma bia. Wa we marriage, ama mi me four children. But mumu people, they pack their children come there. Yeah, yeah, who me wulo nya o ne banya we nya man no see. E no get we omo bowo. Why? Because in we hide the children for a marriage, he let una bring you na own. I zwa se na una zuo pass. Wa come the war. Wa come the war. E no get we book another appointment. I dey with you bomber to bomber. Isun we si me he we fege fege wo bo me. Why fege fege? Uye na, uye na, uye be tissue wo bo me. Tissue. A tissue, wa fin tissue, not be full tissue. O fin o small one. I do ye bege bege wo bo me. If you want war, book appointment for me and you. You first book, you delete and rebook again. I'm out. I dey with you. Or if you want finish Sarah own first, finish and book and down, man know the day when it be now, because the one we first book, you delete and not understand. Tell me say now you not get chance for me. Make fair through with Sarah. Then see the day when you get time for me. On the year. Not because they had my matter. Now my matter you come dey talk. Now my own dey pepper you. All your mind now wish na your update, now you do this kind of thing. Now see your life. Anything when you wish me, I wish you back. Anything when you wish me, I wish you back. If you feel say you get mama, say you want come dey oppress or your mama want come dey oppress, you not get mama. Usually feel who, then where remain like that. You remain like that. Then you know what I've been passing through for 20 something years. Then you know say me and you no be mate. Before you reach my level, you know. You no fit reach my level for Ariana. Even for Nigeria, when me and you dey ourselves, you no dey my level. I don get store. I don buy my own brand new bike. Then 2007, 2006. Uwe ye zuo zuo reve wotubu. Uwe ye je pant. I don get my own aluminium store wey I open by myself. After I don learn work finish, I open store. I still buy brand new bike. Put number, everything. That time, 2006, 7, now dey tell you so. That time when you Jenny carry, Jenny carry, how we come take be mate? Before you come say you dey do MC, me, I don through for aluminium work. I don even close my store. Na that level I come dey. Before you say you wan go dey do MC, dey follow KK wey dey Germany. Make you laugh. Iviekpo. That's Iviekpo. Now we know I put. Enogie is a boy. Na boy be. No be to come out dey do wadu wadu. Based on wetin dey give you, my, if you see 500, dey wash you 800, 1000. Who are that van? You no dey shame. You get 140 something thousand follower. You dey on live video. How many people dey look you? After 8, 9 years. As you dey on live, suppose get like 5, 10,000 people wey go dey watch you. I go dey dread. I go dey dread you. You wey don do 8 years. Dey use yourself, dey compare me. We never even spend 1 year for live video. I never even do 6 months for live video. Dey use yourself, dey compare me. Wey don do 8 years for live video. Upon no highest na 1000, you go get reach 1002 view. Na so you reach. And you say you get 100 something thousand, you get big page. The day wey you no buy follower, 300, 2 something. The day wey you no buy view, then you wan follow me do competition. If you say na five people dey look me, I use am wound you, eh? That five people go tell five. That five go tell another five. Na so go dey run. Na so go dey roll, dey go. Everybody go hear am. Or they'll begin share am between themselves. Wow, wow. Just come and say based on palace issue. Now you wan come take see opportunity to beat me. Make I come dey cry. Now do something dey bear am. Yeah. Na my sister, yeah. So no mean say she do something, say na me come suffer am. No, it doesn't work that way. It doesn't work. Hello. I dey put am for loudspeaker. All right, I don put am. He say e dey more people say e dey get view, e dey get view. Ask am say the view wey e dey get, all this money wey e dey get for the view, wetin e use am do? E wey dey get thousands of view, e dey get money for inside. They no hear how, they no hear achieve you. Why they no hear how? Okay. My name, my name, view, Agbon. Agbon ye my man say yen no me the view. You see life? Okay, Mudiane o, ese Mudiane. My name ye view, my beg. Agbon ye be my man say yen no me view, yen no beg. Wahala. Wahala. E get as e be. Social media, wey no beg, it's all creepy water. At the end of the day, our hand water pardon, my tibowa. My tibowa. Amabowa water pardon. Eyo. Edeni ya gui, edeni oge baka ke oko yo. Whether the swafa ne go, you be that, you be that, no be only land you buy. Only land I buy. Yeah, and whether you build house, when you dey lie say you build house, you no build house o. Una remember the day when we come outside, we come talk say well, he put am for next of kin. Na that time he take talk everything. Oh wait, no, I know where I live on na land, but when na the house when Monica gather money give am, make e rent house for him mama. Na inside now we enter your bay, I don't talk. So Eyo. Monica no donate that money, donate that money for her. You go for not build house. You go for not buy land. At the end of the day, iye nọrọ na the do time where after 1 year for the house rent, something come happen. Things come dey so hard. Then mama no come fit pay house rent again. Iye tell na alaje with iye nọrọ Eyo. the social media. Emi ekwe. Emi ekwe. Comment dey pay 200,000 or 300,000 ije no ya renew. Okay. We go one ije na dey ona dey homeless. Yeah, up till now, I wish I homeless. Oh, yeah, homeless. I might pay go. When you know that time with social media now. Okay. You know how you know it. We je why you dey homeless. After that 1 year don expire, something come happen. Dem no come fit pay house rent again. Na e take go stay for where e go dey stay so for e pikin house. Oh, you know, tell social media. Ina wa tija wa bego na na. Ija wa tija wa agogo. Ija no ke wa no ka aje. Oni kwe fwa yada. Oni na kwe na, but ya, omo ye me no ya uwe, me no te ya uwe. Ije na na do you know the time in social media. Yeah. What rather? Ya agwalo, ya agwala da. Or rather, name. I swear. I swear. And omigo the social media. Ebo. Ebo mu area. Ebo, ebo. They know where boss agbon ma ye ma. The 5,000 euro ni ya donate in the document. Document. Okay, what you don't need yahu? Why not, you know me view? Jesus. 5,000 euro na donate no document. E be amamia. Document. Amamia. Nothing, nothing. Why no, let's be sincere. We know the saga you bet. We won't ask you when you want me view, me view now. You where you are, that one me they ask. Okay. Uma to ta o de go work in me on social media now. Imeti bo wa wo sunu ma to ta nu nu to ta nu ele bu. At all. At all. I dey give you. I dey give you. You dey get good and fair, no that. You trick them to get money. You use anyhow to get money. You use your family to beg money. Good and fair. The money. Why you? That is my point. Why you pass it? Yeah, no, I was one only left. Yeah, bomu ya, ya ni eti no. Yeah, no. Yeah, saba. Okay. Share the video, guys. You know how much you get for that money for your mama head. A period, you know, being where I go now. At the end, yeah, yeah, they homeless. You see our life be. You collect money for different, different people. Two of my fans now call me. One dey Italy, one dey Holland. The one wey dey Italy say he send 100 euro. See give am for him mama house. The one wey dey Holland say he still send 150,000 naira Nigeria money to in Nigeria account. Two people now still call me for my fans. So he say they still support him mama for that Yore matter for that period when mama take homeless. I tell her, that's the problem. I tell her, he said, please, bro. I tell her to delete my, I no go fit, I beg you. I don hear my sister, where say, I greet you. Yeah, I say, tell your sister to delete that video. We don tell her. We tell her. Maybe she will still delete it. We don tell her. Now those things cause quarrel, you know. I think they cause quarrel, so we no understand when she come dey saga me. We no get with the happy. We don dey saga update, don dey saga update. If you dey saga me, wetin can happen? Wetin can happen? My man come dey cry, oh, make I come see come out dey saga am. You are a fool. If I want saga am, that one na another. Not be because say she do this video. Like, you dey happy. You dey happy. They say yes. And so, and now you say I dey support am o. First and last, anything you got to do with me, just stay away on this media. Why they get to knock us on again? Lucky. Lucky, you dey hear me? I dey hear you, man. Lucky. Since we man begging me at here, born we. You see am so? You wan come for say you be good person. You see am so? Let today be the first and last. Anything not concern the media. And I we wa go, you know that, that boy Mumu sha. That boy Mumu. Now this video, you dey happy put. You see this video, gbegbe na wa mu, na wa san go do hon, na gbe, na move over na monkey. And you forget say na because say tree, ne tree. Na make you dey jump. Israel ga fin awu ne ba ya, give no ya jump san you sorry. And now if tree near tree, na monkey dey jump up and down. If tree far from tree, monkey no go try itself. Because all you who salute all the fin awu for. Na be your own. Na because say tree still near tree now. Everybody dey check you. You dey form say you say you be a no game marathon. Hey, small boy. If you no wake be our awareness, why? You go know wetin be life. If you no wake be our awareness, you go know wetin be life. Now question, now they come ask you now, say all the money wey they donate for you, how you doing? Yeah. We stood by her throughout the hand, but I still know never your on my set, you know. You just set. Certain, you know. Na so e be. And you know say for this life, one thing wey una go still know when I wan let some people know. They say, "Orije vagariagbon, that there he has." And secondly, if you dey this Europe, you and your brother or your sister, e dey different for say you dey Europe, your brother or your sisters dey Nigeria. Abi you no know? If person wey dey Nigeria dey do something, you wey dey Europe dey tell am say, "Wetin you no, wetin you dey do so no go down with me," e go respect you, e go comot him hand. But who dey Europe, una dey the same Western world. You no get, unless the one wey you just dey hear, because there are some people wey dey hear, there are some people who are deaf. Not say they no dey hear o. Their ear open, they dey hear, but they are deaf. You no understand? There are some people like that. That's why they say, "Emugu ga me," na different, different people. Then they dey sing. So if e happen say na your sister, this kind thing come happen, and you still try, still advise am for all those things wey you dey write now, say, "Ah, stop all those things, delete all those things." Then she come dey, because of that one, come out insult you. What will you do? Wetin you go do? You no go step back. You go comot your hand. Yeah. That's why I comot my hand. He say make I not talk for the matter wey concern her. Na make me play this video. She say make I not talk, but e no concern me. For you to know say I tried. For she to say make I not talk, but you suppose know say the family still try. Yeah. To still talk to her. We not send am say go do that kind of video. Nobody send am. Nobody still support am. If I support am, this video wey she do so go for no happen. Go for no happen. She for not do this kind of video. She go for even dey here dey share the video. Say if I dey support am, she for dey here now dey happy. You understand? I never supported her one day. I never supported her. But a lot of people put her for her and say they support her and so this and so that. You know, okay, as I talk to her, she not here, so I just go meet her and go dey beat her. Or I go dey fight with her. E no go fit happen. E no go fit happen. So now make me, there's one woman, Mommy Let Lovely, wey still dey Pamplona wey dey do video this morning. I call into her live video. Now I let her know say the way some Benin women take carry this issue, that they do am pass their self. Why? Because the way that they do am now, I wish na so that they start am right from beginning. All those things go for no dey happen. The way they all take carry the matter now, they insult the family. Then they strike Sarah, no concern me. Anything they do with Sarah, no concern me. Because since a woman come, woman come, no concern me. But dragging the family, insulting the father, the everybody, wey no even send am, wey no even know when he do the video. E no make sense. E no make sense at all. Now I tell the woman this one say, if una, all those women wey dey come out, dey shout, wait, wait, wait. A lot of them dey Spain here. Why una no go meet am for the Pamplona, woman to woman? Una say, una beat am. Say, wetin you do so? Or can I go worry by? I tell that woman na live video. Una suppose go meet am, especially you wey dey there. Why you no go find her or you see am for street, make you hold am, say, why you go dey talk that rubbish? No, baby, no, no, me ya gbe vera. Why you not do am? I told her this morning. But some people now you carry the matter. They don't even dey insult the Sarah wey do the something. Now update on the fine inside a lot of them. Yeah, I tell her, we tell her. Now we dey talk so now. Now we see the talk here since. I tell her, look at what the reply. Wait, you are just coming. Look at what happened. Look at what happened now. Because I tell her, but you will not understand. You just come in now. You dey see her now, you dey ask me question. I say, my tell her, like say I no dey talk. Let today be the first and last. Me, I warn you. Let today be the first and last. Since you no see the one wey be say they take dey insult me, they insult my pikin. Lucky. Let today be the first and last. Anything wey got to do with me, just stay away on this media. Oh, why you wait? Why they get to knock out again? Hey, Shana, because of you now, we drop the comments. Now make me replay this video for you now, so that make you listen. Now, so that person go still come inside, now go still ask again. Now, so that person go still come, now go still talk, say, now so you not talk to her, now so you dey support her. You dey say am so? Then let her be. Then I let her be. That's the quarrel now. I let her be for she to come and do this video for me. You see the video when I don fuck on saga am. No talk about say because I saga am, I make she. I only talk between inside. Na I cause quarrel. So when she do this one for me, which Ewi was happy about it. Then my sister, you say, please forget Enogie is priceless and stop the saga with him. I know God will restore peace, please. You na Enogie fans normally. You na Enogie fans normally, I know. Me, Enogie no get one on one, but he's a boy to me. Your mother na my ex fucking mate. Why Enogie we no go ask him mother? Or why he no share the video when I for talk say mama, him mama na my ex fucking mate. I dey fuck him mama before when we dey Ewotubu. She was not my girlfriend, na fucking mate. Na pay money, pay before service for Ewotubu then. When we see dey younger. You understand? So he never posted that video and he refused or he was afraid to ask his mom. There are some message or some insult that will pass to your mom or your parents through you. Will you dare go tell your parents? Will you dare go tell your mother or your father? You can't dare it. There are some insults. That's why a lot of una dey zuo, go dey pay me. Enogie, I no dey saga am for this issue. I let her know say the way you take dey pass the message, it's as if you are the one dragging the palace or insulting the palace. Because the message wey me send to you, to your mother, you could not pass it to your mother. If na lie, me Update dey talk. I even tell you, screenshot my picture. You don dey give your mother my picture before. Say me go observe who I be, the way I take dey. You have sent my picture to your mother before to check me, make go observe me. Why didn't you still ask your mother? Say that the same Update when you wa ho where what to go very go no. Did you dare tell your mother? You could not. When Bubu Yeke say Ogun Ogbijue, Ijue na shawo, do you have the confidence to call your mother and say, yeah, Bubu Yeke ne baby mama Ogun Ogbue, wa shawo him? Do you dare tell your mother that? Let's tell each other the truth. There are some message. That's why I say corrector, they sometimes they be the worst. No be saga. You no understand? This one no be saga. If you claim, not because of the money or your own benefit, that video, you were supposed to send it to that your mother. You will send your mother to Babalawo every day. Why didn't you send Egwa video? The video when person take insult, throw mouth give Egwa. Why you not send that give that the same your mother when they go different states? They go Babalawo, and then if you are an accident, I agree you. Now, unless she go die for inside that motor because nobody go follow am back because they not dey there. They fit get injury or they'll survive am, but your mother no go survive. She no survive am. Your mother be traveling from state to state doing juju for you. They disturb other children because of you. But you could not send that video to your mother. But you dey send your mother message, go different state, go dey do juju, or go to check on people wey una get saga with. Or take go dey do juju to draw your helpers, they collect money from their hand. But you could not send that video to your mother so that your own mother will take it to the palace. Or look for other elderly men in your family to take that video to palace. Why didn't you do that? Bubu Yeke wo gun ogbiju na shawo. You refuse to tell your mother. Because no be all message wey they go send you go give mama, na you go tell mama or papa. Owa age wo won vien. Mele ni aya zedoni he then. I forgot. Uwe ye wan zoe or so. That's, you go see use your head. If they send you some kind of message, you go use your head before you pass that message. E no get we. Iwu yi no mu e no do ogedegbe, or mu ma no gwe do. Yeah. The crime wey hold Sarah, na e hold you. Unless they no dey work according to the tradition or the rules or regulation or the law. Yes, because me as a Benin man, I know say you not supposed to reshare that video. Yeah. You even tell me say why me not reblock the video, why I not block the video? Because they send out for people for WhatsApp, for TikTok. If time reach, you go answer query. Now me tell you, go and mark my word. Yeah, you and Sarah no fit go. If you be say na different day, una go answer una query or the same day. But you must answer your own query. You no understand? Not just focus on Sarah, Sarah, Sarah. You go answer query. You go see the write-up when I drop here. So check up that write-up, this first one. Now Sarah drop on. The first write-up here by my left. Check am. As you see that write-up, read am very well. And go check that name for Facebook. Make you check am whether na fake account or na anyhow person I drop that comment. And this, the same second comment when they see when person tag Enogie is priceless. He said, "Please stop sharing that video. Na law wey hold who thief, na law wey hold who thief follow who buy am. Person wey fit tell you say your mama dey craze, for example, and if you reach house, you go say your mama dey craze. Stop sharing this video. Take it easy and stop sharing it." This comment wey person write, and I no give we platform now write and put for that video when we share. Then they no give we reply. Bubu Yeke come see reply. Bubu Yeke come see reply this same write-up. One of the same. A person drop on comment section. They see wetin the person dey talk so. Or who you know him where? Yes, because you were not supposed to be sharing it. You can talk about it. There are a lot of people talk about it, but they not come, they play that video. But you refuse. You say, as I tell you that night, say, "Oh, be me when go tell you." You come out again, begin buga the next day, yesterday morning. Begin buga. Don't take it serious, my people. Now, when be Enogie fans when there, because if the mumu say fans, you don't know say fans na my fans. Na my fans, na Monica fans, na everybody. You know me say that they follow, you say they not dey watch other people video, they not dey follow other people also. My fans, my fan, my own base. Your own base na another person own base. Your best fans na another person best fans. Also, no man can, you don't know. I not get any one-on-one with you. But since wetin make you drag my name, you forget Sarah, you say na me want to do saga for this matter. It go tire you. I use the matter tire you. I swear to God. I use am tire you. Sarah say make I not talk for her own again, but I'll dey talk for your own. Yeah. Sarah say make I not talk for her own again. But my come anything also no, that one not concern me. Who can do can bear. So I don't hear. But for you, I go dey analyze your own. You dey hear me so? This is Wofian. You wan use palace matter to saga. If not be saga, why not send the video give your mama? May go give palace. If not be saga, you wan use am do. You send it with your mouth. Say you don see opportunity when you want to saga house. You go put my dad picture. Picture when you don dey post in 7, 8 years or so. No man come. No give a fuck. Give a F about that. You go post, you go tire. Your mama sit there homeless. You never go find solution. Why so the media put down your phone go your full for speed. Every month we are disturbing man at the phone when phone we're blind. Ya put down one say aye kwa jaga, ujaga, ujaga. Wa davan. When I kita no biomokpa na tiaga hore. You not supposed to share that part at all. Even the live video yesterday, see they replay am. People see they tell us, say, "No, they play am." You know, yeah. You see they play am. He said, "Na be Enogie of Benin." Very soon, where your palace dey, we go see am. Very soon, where your Egwa dey, we go see am. Very soon, where you for be Enogie, we go see am. How be this live video we all dey? No, no, sir, as you dey look other person yansh, na so other person bend down dey observe your own. As you dey look person yansh, other person dey wey bend down dey observe your own clearly. You no know. You go learn new thing for this one.